Ani saya nang pagi sih. Bangla sodokan ados Ane sak sora asu khamtaya ke please ang hamamu chungo jani video nai tong nai mane bo parani nai jak kisa comment kai sadi khoroksa tiprasa maya ganan sini sar bu bagara o khoroksa tiprasa maya ganan sini sar David Morrison dai bini logi o greza gari falnai bini timta bini sar David Morrison tabu jor tu thangai tong ko dillio kasakasi shoy na hai kano gai bini logi ja gari breza gari kaisa falnai chini khoroksa tiprasa maya ganan tini bo gari falisi o tiprasa ni bagai jan dewi himui thangani bagai rang yago khokchapan khuri ni bagai botini bini breza family gari no falui botini tiprasa ni bagai ul salna hari botini bini gari no falui botini thangmani yagulo bini baslayo kaisa kasa kotoma hayami tongkha aboni bagai bo shahar ka chini Sir David Morrison yaktei joto tiprasa no khairbi tongha ge bono kisa chuba jari gaite joto lukurona sanamu chungo je jani manchak norong suridi mai pray khai je janjani dormono palon khai jotono pray khai dinke chungbu pray khai tongo jate brong kham kurengke hamui bini baslai rok hamui thangui manan bagai baslai hami ke to baike maisana hedina himui la tongano baslai si hami ke baike maisana babon bagai bono sakham nogo dakti nai kahamoi tesa jotono suri bai jate bini sak sori susto hoi betesa Dillio lamri manan bagai nong chubari gai mia 15 August ni jotono guri laikana hedina sak aram nanya awni bagai kun panji kok saimia ongi to gai mane buhuk ti kok pe pre kong rai ni bagai khuk chimji no hedang gam chini tiprasa sung maya ganang rok tongo jotono chuba no khoksa khong no ingkete jotono surela nangge bini baslai hamnani bagai mane chini tiprana chamung bai aing ni chamung to asung mili the na aboni bagai chap fel lai kata aboni bagai ta baslai ka sang ta bat kuno nya tamni ke borong bu chono lam chini tiprasa ni bagai samung khai tong mane ba borong jotto tiprasa rong no je Sir David Morrison no saguya sak jor ti chuba nai ro no belai hambai daksu jor chubai bu tong no rong te baksa lukorok bu borong ni bagai mai mui rok songoi tiar khai tono jate borong lengoi mai chai manan bagai ke jotto tiprasa naglain hindi onekta je botabuk saguya sak a jagani borok bono jotto hamjagui tong tamni ke ul buskang ni next generation ni samung no kaham khai manan bagai botabuk himui tong gam bisikok semadia ani sorry kisa hamtaya aboni bagai nok by next video malapinai nong bagai chukon shabde ti film de hambai jotono